Sani wa Sanzo honda kamara. Yes bakuzi ba TV ngo ni muri ngo kumva yuko kumva yuko wait warahereje ko warariye wait kidogo wait nipa mikro kidogo nekura mikro wait sister wait sister kidogo sister ora sister wait ora Indira gato agiye umukobwa mani mureranye ari he ako agiye muci bakuzi waro mara changa oya wait bisigura kwa sasa bro wabisha bakobwa bangaye bira muntu wambwawe wambira muntu wambwawe zero kara sister wait sister wait gato bakuzi ba Loy TV nikirato ngo ujamani escrow bakuzi ba Loy TV ujamani escrow numubeshi ujamani escrow usanzwe baheno mbanga nyene haja ujya muhungura muzi no umuzi gwe urya nyene gani maragura arakunda kuzana n'abakobwa ngaha je sinzi waza abakobwa ngaha y'amazara bakuzi ba Loy TV nasikia niyo ngeso yiwe akunda kuzana abakobwa banga yo nko ku munsi yarengazanye nka batanu urya nyene bashira no ngaha mupango barahevye akunda kuzana abakobwa benshi ego benshi cyane sinzi nuko bakundanye mbere ntiwari umuzi ujya ntari bwamubona aya gusana hano gusabanda abakobwa none bazanye yavuga gute urya nyene yabazana agashikira ngaha nta muntu yamenye ivyabo bisigura ko ari marayi ni marayi urya barahevye ngaha mu rupango ure muramuzi yuko akunda abakobwa urya bakunda abakobwa no ngaha banye n'undi usanga ari kumwe n'undi ngaho kwibarabara Oh yes, 1 2 everybody, and my name is Radio. This is Loy TV in the place. You know what it is. Oh yes, and Mr. Radio. I'm back again. Yes, nagarutse rero hamwe ndakubwira byinshi muri entertainment, hamwe ndakuzanira aba hitmaker kuri micro ya Loy TV. Ladies and gentlemen, kora subscribe rana kugira ngo uzurabona professional interview, uzurahabwa update news. Kuri kamera uri kumwe na Elfage, ni watuma ino image igushikira imeze fullish sana, ni watuma ino sound uyumva imeze neza cyane. Ndakutse yuko ni muri cha kiganiro tubabwiza kuri show cha kiganiro akiguha akajyo keza ako kumenya amakuru y'abastari ko kumenya amakuru y'ivyamamare ati mbega ivyamamare vyacu bibayeho gute uno musi rero sindi kumwe no muririmbyi sindi kumwe no mukomedie ndi kumwe no mwigeme navuga yuko yatwituye nka Loy TV aratubwira ati je mfise ikibazo shaka yuko muza mufashe kugira ngo tugishire ku murongo reka tubanze tumwakire kwazo kugira ngo tubanze tumenye mbega abimeze gute kugira ngo tumenye ico tugiye gukora right now. Sister, welcome. Murakoze cyane. Umeze neza? Si cyane. Kwereka atari neza? Oya no kuri si heza. Kwereka atari heza? Jefise umungu yandiye amahera kandi menshi. Ufise umungu yakuriye amafaranga kandi menshi? Kandi menshi cyane. Yakuriye mu buhe buryo? Urumva jewe nari ku mugabo. Mbaye ndi ku mugabo njya kurondera ubuzima mu gihugu cy'Abarabu muri SAUDIA. Ngiye kurondera ubuzima nyamuhungu twarakundana ku ruhande kandi ufise umugabo. Urumva wavuye ugera muri SAUDIA ufise umugabo? Nari ufise umugabo mu nzu. Muganya muhungu twawa dukunda. Nukuvuga wavuye ino uvuye ku mugabo? Nari mvuye ku mugabo nari nubatse. Muga nkafise umuhungu dukundanye w'umusore pembeni. Hama mvuye muhira ngiye kurondera ubuzima mu gihugu cy'Abarabu muri SAUDIA. Nshitseyo twabandanije dupanga imigambi n'uwo musore twari dukundanye wa pembeni. Amahera yose nakorera
nayarungikira nyamusore amara akorera mu Barabu amahera yose nakorera warungikira umusore kandi ufise umugabo umugabo akambaza ati none wowe ko abandi barungika amahera abandi barakora bakarungika amafaranga ati none wowe nibiki kutarungika amahera nanje nkaca ndamubwira ati burya je bambwiye ko bazompa amahera yose mvuye nje bazoyaguhera rimwe kumba amafaranga uyakora uhereza umusore wo ku ruhande unyamusore twari dukundanye nk'irindi ndakora amahera ku buryo nyamahera yangana ni miliyoni 10 ayo mahera naguze parcela y'imiliyoni 6 urukoze kingana gute imyaka 2 yaburamo nk'ukwezi uvuga re imiliyoni 10 waguze parcela y'imiliyoni 6 naguze parcela y'imiliyoni 6 hama iyo inzu nayiriyo nayubakishije ku miliyoni 4 ku miliyoni 4 kuvuga warumaze imyaka ingana gute mu Barabu nari imyaka 2 mu Barabu imyaka 2 amafaranga yose wakoreye mu myaka 2 nta n'icyo umugabo wawe yigeze nta mahera ijana ariko umugabo mbega we n'umugabo mwe mufitaniye abana twari dufitaniye abana 2 mwafitaniye abana 2 ariko basi ntago wigera wimvira abana bawe abana uwo muhungu yari yarantwaye umutwe n'abana ntabwo nabiyumvira ahubwo gusa nagumiza ku mutwe k'uwo musore navuye mu Burundi dukundanye mbega uri kuravuga n'abana bawe bakubwiye ko bafite ikibazo mbega muri uwo mwanya naho wiyumvira gute nk'umuvyeyi ariko aho kwiyumvira ku bana wiyumvira ku musore mbega abana bako baragutura ikibazo muri ico gihe wiyakira gute nk'umuvyeyi nukuri ugenewe nakunda nyamusore n'abana ntabwo nabaha ikibanza cyane gusumba nyamusore abana bawe warabibagira abana narabibagira kuburyo atana amahera n'ibihumbi 10 nashobora kubarungikira urumva amafaranga yose wari gufashisha abana n'umugabo amafaranga wari gushira mu muryango wawe yose wayashira mu uwo musore narungikira nyamusore nibaza ngo tuko turakora umugambi muriko murakora umugambi sasa project wewe nawe mwapanga uwo musore mwapanga kubana mwapangaye y'uwo musore narinze mvino nari nakimucishije ko ndamubwira ati ngiye kurondera ubuzima mu Barabu muri SAUDIA ndamubwira yuko uwo mugabo wanje ntazomugarukako ngarutse nzotera ngenda mukabana n'uwo musore bakoze ba Loy TV muvyumvirize neza ani kuvuga we avino yavino yapanze n'uwo musore yuko agiye kurondera amafaranga mu Barabu ariko agarutse atazohitira ku mugabo azohitira ku uwo musore ariyo mpamvu yamuhaye amafaranga yose mbega wavuze ko waguze parcela n'uwo musore nyene yayiguze canke waravye undi umuntu arayiguze nazo ndamurungikira amahera akagura akambira ati yarose parcela y'imiliyoni zinganuko hama nkamurungikira amahera yagura parcela arageranya arambwira ati burya inzu inoshobora kubaka yotwara miliyoni 4 na nyamiliyoni 4 nkazirungika bikigwa byose amwe byaguye muri 10 miliyo byose byaguye muri 10 miliyo sasa umaze gushika mu Burundi kandi mwavuganye ko muzobana kubera ko mutahise mubana none kandi umva waraguze inzu uragura parcela kubera ko mutahise mubana urumva negereje gutaha hari ukuntu yambwira ngo banzurindire ngo hari utuntu tumwe tutarahezwa ngo gukogwa ukandi bisaba ko nzo gutera iteka ngo ndagukorere ngo mariage ko umugabo wanje twari tubanye tutanditswe ngo ndagukirire mariage ngorana ko umugabo mutanditswe ngorana ko umugabo mutanditswe ndagukorere mariage ndagutera iteka ati genda buraguma ku mugabo we tuzopangana ingene uzovayo gato ngugenda handi hantu uba hamanzo canza kugutora tuza kugira mariage nanje canda guma ku mugabo wanje ariko nkaguma numva abantu babagenzi banje bambwira ko mwiyo nzu waguze abanda iyo nzu naguze abamwe kabandanya zana abakobwa batandukanye nkace haro nundi muntu yambwiye yuko haro nundi mukobwa ahubwo banditswe muri etat civile ariyo mpamvu yase ko muhita mubana akakubeshe koshikira ku mugabo kugira ngo antera iteka tugire mariage kumba bafise uwundi bariko banditswe n'abandi bakobwa re bamwe azarazana basohoka bagenda niyo nzu nyene niyo nzu je naguze sasa uno mwanya rushaka dukora iki mwanya nashaka ko mwoza tukagenda tuje kuwo musore nyene tuje kuwo musore aho iyo nzu yanjire hama mutwumvirize binateko acesiga nsokeye mu nzu yanje sikure ko ushaka kuno musa kuvira mu nshaka kamvira mu nzu yanje abaheherera umusore aba mu Gihosha muri quartier Muyaga kabisa uko tayari ngo tugende mumfashe muzo wa mukotse yes bakuzi ba Loy TV wamaze kuvyumva urumva yuko yamuguriye parcela y'imiliyoni 6 ayubakisha ku miliyoni 4 zigwa mu miliyoni 10 imyaka yose yamaze mu bihugu by'Abarabo nta n'icumi yigeze aho umugabo wiwe
munyumvirize neza nta n'icumi yigezaho umwana wiwe yarafise abana babiri n'umugabo ariko nta n'icumi yigezaho umugabo n'abana baramutura ibibazo kubera urukundo ngo yakunda uwo musore ntago yigera abumviriza sasa right now rero tugiye kuwo musore kugira ngo amusohokere mu nzu cameraman let's get it bakuzi ba Loy TV mugumane ntaje abwira ati uno mwaka nzokuzanira update news uno munsi rero novuga yuko wallahi umuriro ugiye kwaka cameraman let's go cameraman twagiye bro yes bakuzi ba Loy TV ni wapi nigaye imbere sasa baje kwanza gatoya nitwamushikira bizagenda gute ije duziye vraiment turashwana urashwana kuvuga ushaka gusohokera mu nzu shaka kamvira mu nzu nta kindi kintu ushaka kindi nkeneye ni wapi bakuzi ba Loy TV uruvaye ko ashaka musohokera hapa mbere sasa cameraman faster bro ni hapo mbere twashitse je ndamwica ndamumara nikuvuga ushaka kwasohoka mu nzu atabi cameraman bakuzi ba Loy TV uruvaye ko ashaka kwasohoka mu nzu sasa ni wapi Nika. Ni wapi? Ndakamara. Yes bakuzi ba Loy TV ngo ni muri nose uva yuko wait warahereje ko warariye wait kidogo wait nipa mikro kidogo nekura mikro wait sister wait sister wait kidogo sister order sister wait order Indira gato uko fresh wapi simeze neza sister nubuke bro bitugane Jibi ntavyo mbona none sheri nibiki banzo he gatoya wait banzo he nibiki banzo he gatoya uwo muntu amuzi cyunda mutsi sasa umuzi gute cyore n'umusheri wanje umusheri wawe sasa mbona ngena ndashwana none kutushwana nibiki bakaranizara umutaye wose nakore naje mu gihugu cy'abarambwiye kurondera amahera sasa bro ndabitahura none nibiki oya mbwira hakwaje no kukwica je no uzi inzara naje umugabo wanje n'abana banje ndira gatoya imitaye yose nkaguhereza aha turicara mbwira nambwira uno turaheza ndira gatoya tuyaje bakuzi ba Loy TV turashaka tubanza tuyage gatoya kwanza bro sasa iyi nzu bamone yani iyi nzu nuno mama yayinguri ayikuguriye muvuganye gute twari twavuganye yuko nzomutwara mwavuga yuko uzomutwara yayikuguriye ari muri SAUDIA yego biswe ko nta mafaranga yigezaho umugabo we ari karandura ubuzima yakugura inzu guri uzomutwara yego twaravuganye yuko nzomutwara hanyuma kubera ko utamutwaye none kandi yarakuguriye je n'ubundi nari nzi yuko nzomutwara wari uzi yuko uzomutwara ariko dusanzwe uri kumwe n'umukobwa byashitse byashitse gute bro wowe uzi ko uzomutwara ryari twari twateguye uko tuzokora mariage nyene kuko 8 sister nivyo yarambwiye ahubwo ati mvuye yarambwiye yuko mvuye muri Arabia nzocanze umari mwatwe ko muzona mu kuko 8 twavuganye kazontwara mu ariko wumvise yuko yakoze ahubwo je nagiye numva abantu bambwira yuko hariho n'umukobwa bagiye kwandikwa muri leta civile azotwara ashire mu nzu yanje je naguze shitse mu nzu ndaje ngaha naho shitse ahubwo na nyagakobwa ndabuze naho kagiye sanze bareranye baramuhenze je sindavyemera nivyo je sinzi yuko ayo nabaduteranya seri nabaduteranya seri kugira ndaguhemureranye kwanza ari he agiye umukobwa mureranye ari he agiye muco bakuzi ware Mara. Sister reka tubumvire oye ona sister wait reka tubumvire sister wait sister wait gatoya okay wait linda gatoya
wait bro wait sister wait gatoya bakuzi ba Roy TV bro icaranga gatoya sivyo sister nda tubumvije si sawa rindira gatoya tubumvije ibyo wana birambiwe wait kadogo bakuzi ba Roy TV sister ndagusabye wihangane sivyo yambabaje kesho ndagusabye basi wihangane si sawa okay nkene amvira mu okay basi tuvugane nkene asokera inzu okay rindira gatoya tuza basi tuganire sivyo okay sawa je mbabari mbabarira she sasa mbabarira bro bakuzi ba Roy TV bro sheri mbabarira sheri narambiwe sister wait gatoya bro Nenga wa mukecuru kaziwe. Warutsinga nkaho inzu yiwanje urazibe yayo. Uraza abana biwanje narajije inzara. Umugabo wanje nkamuraza inzara. Iyange yasakamara. Mwese mumvira mu. Sasa bro. Mbiriza tegereza twumvikane. Tegereza ibyo uvuga we. Wafise ibyo mbwira we. Ura imbwa y'umugabo. Urafise ibyo mbwira. Imbwa nkawe usanga nuku. Ndumukecuru. Sister wait gatoya. Ndumukecuru jewe. Uragura turabe. Siza guheta mu nzu yiwanje. Uragura turabe nawe. Bro icara gatoya sawa sister gatoya sivyo gatoya tuyage mkayo muhungu bro wo mukobwa ninde kwanza yo numusheri wanje uyu uyu numugenzi wo numugenzi sister mufari numusheri wanje kwavuze ko ari umugenzi wanje yaje kuntemberera sheri gutanyumviriza baraduteranya none bazushaka ndabisigure gute numugenzi wawe numugenzi wanje ariko avuze ko ari umusheri wawe reka kubesha si sawa ntabwo mushobora kuzurukura mu wese sivyo bro sivyo je sindi maraya sheri nyumviriza bro umviriza gatoya abana wanje bafata nabugabo wanje ntabwo mushobora guhuzurukura mu wese amufatwa nishake batubwiye kwanza umukobwa ni sheri umviriza basi nyumviriza basi je naravyibagiye shanga nihenze sanga nakunze uyundi muntu bazuvugisha ko umukobwa mukanya sishaka uyu usanze muri kumwe mu umusheri wanje kubera ko bavuze ko ari mugenzi wa mukanya n'amasheri wanje ni kubera umugore wanje anyumvise hama uyu naye mufana uramuzi basi uwo n'umugore wanje hama uyu nawe mugira ibintu hibi hama uyu nawe uyu n'umusheri wanje nari bose abagore bangana Jeffis nta mugore numwe mfise ahubwo ni kubera twariko turategurana mariage yuko kumunani twariko turategurana mariage uko kumunani wait gatoya sivyo reka tuyage gatoya si sawa reka tuyage gatoya sivyo ndagusabye wihangane tuyage gatoya si sawa bro uvuze ko mariko mategura mariage mu twariko turategura mariage uko kumunani mariko mategura mariage nande muri ababi uyu hamwe uyu nawe sishaka uyu niwo twahendana kubera yarari hariya muri uragaso arambesha uraye kuvuga ko mwahendanye Nanje yaravye ngagomba kubera navyemera nari nzi yuko atazoza ariko amafaranga urayemera amafaranga ndayemera zino yayuba yama amafaranga hama turagura ndabigura ari hanze aguha amafaranga mwari mwavuye ko uzomutwara canke yari project twari twapanganye project yuko aje tuzoca dukora mariage kunyene kumunani ama tukabana ariko yavuze yuko hari undi mukobwa ngufise muzokiro mariage mwakoze ariho uko nukuri naravyumvise baramubesha wagomba kugura mariage bro ndabesha ntabesha buri sheri ndakwingize se reka tuyage gatoya sishaka zogera kwanza mvira mu nzu mvira mu nzu sinkeneye nta muntu kuzibana sishika bajama sinkeneye nta mwumvikano washaka icifuzo cye muno mwanya je nkeneye ko asohokera mu nzu genda sohotse sinkeneye sishaka ushaka ko vira mu nzu namvire mu nzu imbwa y'umuhungu nk'uyu ntazobura nzogenda kurongorwa n'undi muhungu jana wamara yaho jana nako nimujane sister ariko yavuze we mwahuriye yavuze ko yakoresha je yaravye zonwara hamwe inzu yene ngo ni wiwe je yambwiye ni wiwe yego ariko nyani inzu yakura oya barira twumvikane sasa bro muri aba babiri umusheri wawe n'uyu vira mu nzu n'umusheri nemera n'uyu kubera twagomba dukore mariage wait Ampenda bisonga bitaha reka twumvikane ndaguzaze ndira twumvikane ona bro ona bro mviriza bro kuya hapa sasa ona bro sasa bro sio kwanza nikwambie
Sasa bro, musaba imbabazi basi. Yo. Musaba imbabazi. Yo. Musaba imbabazi basi bro, biranga. Sister wait, ninde akumusohora gatoya. Ndakwigize. Sohora gatoya, sister. Haguruka nambira. Dore ndakwigize zitosubira. Sister ninde akumusohora gatoya. Ndakwigize. Sister wait. Sister sikia. Ninde akumusohora gatoya. Ninde akumusohora gatoya. Nambira munzu. Nambira munzu. Ninde akumusohora gatoya. Nambire munzu sinyene. Ndakwigize. Bro, musaba ikigongwe basi. Dore je nagusabye ikigongwe. Basi hamwe Subira n'ibintu byabaye sinari nzi uko byari kugenda mu. hamwe basi. Sinyene. Hamwe yo kwemera gutwa. Nta kubana je nkeneye. Hamwe yo kwemera gutwa. Nta kubana kuwo je nkeneye sishaka. Ahubwo byiza nambiremo. Hamwe yo kwemera gutwa. Ariko nta murati munzu. Oya sinkeneye nta mwana weje shaka. Nta mubano wiwe nkeneye. Nambira. Nta nugushaka muyagaba. Sinkeneye nta kiganiro cyo shaka. Ndagusabye nyumviriza. Nani biki kumwirukana wewe? Vira munzu sinkeneye. Agusa Na sinkana nta kigongo cyo nkeneye. nta gushaka muyaga. Nzokubakana n'abandi. Umugabo wanje namwiteranije ko amaraso ndaguhereza ko ndakubonye ikiza cyo. Ndabasubira iryo gozo naryo ndasubira gukora. Sakumvira munzu je shaka. Sakumvira munzu. Bakozi ba TV ibi bitu kweri telefone ndashobora kugura ni telefone. Ni telefone hagura wambwa. Telefone wanjye baraba. Jana mujana niyo marayi. Ni telefone wayimuga. Sakumvire munzu. Ni telefone ni jana yambwira. Ni telefone. Bro nta mugabarira wowe wabikoze ubibona bro. Sawa. Uturare amatama yose. Bro nta Nukuri ndakwigize babarira. Bro nta mugabarira. Ahubwo saba imbabazi. Babarira. Ndabazizi washaka. Babarira. Nani biki kumwirukana wewe? Ndaribuka yuko ndakwigize babarira. Mubabarira. Hora tambe manda kamugore kamaze karara. Nampire munzu ngenda nuga inzu. Ngenda nuga inzu wadi. Bro basifuka musaba imbabazi. Sawa. Nta mbabazi wawe shaka. Ndase nababaye mbisa. Sishaka nasohokera mvire munzu. So kandi mamvire munzu wareka kunere mukoshinzo. Sinkeneye. Kukinzu narayiruhiye. Ariko muhaba. Reka kunere mukoshinzo. Hora. Bakozi ba TV ariko nta muntu atikosora no gwase ko muyaga. Ashobora kwikosora. Ndase ibyo byarandambiye. Kuko ugera no kureta pe kuza kwambikana impeta mu komine. Umutaye wanje wose nkaguhereza. Ashaho jama nawe ni bara. Bakozi ba TV yamusazanye kwazo umutwara amwubakira inzu. Ngo yarakoze etat civil. Ibitu ni bara vraiment. Bakozi ba TV yamaze kwambikana impeta yamuguriye inzu. Ibintu biraherera hahe wala. Sasa brother akwabare kandi aramaze kwambikana. Nasohoke. Yarakoze etat civil ndi umukobwa. Akwabare ngira ngende. Bro, uza kunyishure basi gato sawa. Akwabare gutora amaze gukora etat civil. Urumva nanje bikubera niyumvira kubera yarari kumwe n'undi mugabo. Niwe cyembera kujya gukora etat civil. Hama uyu nawe mwari kumenga. Narindi ngo atoshika abana n'umugabo wiwe. Hama mwakoze etat civil. Yarubu narindi yuko ndoca tubana. Uzotwara basi nini? Muri aba babiri uzotwara nini? Oya kubera ubu ari we yanguriye ino nzu sinomuti. Agase warambe. Bisigura kwa sasa bro wabisha bakobwa bangaye basi. Bira muntu wambwawe. Wambira muntu wambwawe. Zero kara. Sister wait. Wait sister. Sister wait. Sister wait gatoya. Bakozi ba TV. Nikirato mo. Ujamani escrow. Bakozi ba TV ujamani escrow. Numubeshi. Ujamani escrow. Oya bakozi ba TV ujamani escrow. Ashobora kubesha abakobwa barenga batatu. Ona yuko wamusohoye mu nzu, wamwubakiye inzu amesha ngo azomutwara, amusohoye mu nzu. Ona yuko imasera yose ayisohoye, byose ona ibirato byose aramutereye. Twasanze ari kumwe n'umukobwa mu nzu yubakiwe n'umukobwa amuhenda yuko azomutwara. Ariko rero navuga ko umusore w'umubeshyi reka tuyage no mwigeme kugira ngo urumva ko yamusohoye mu nzu deja. Cameraman kuyapa kidogo. Bakozi ba TV. Bakozi cameraman kuyapa.
ariko ukoza amakosa ku musoro oya sinkeneye ambabaje kenshi amajambo yo nayumvise kenshi nkabimubaza akambwira ngo nububeshi ubimubaza yakubwira basi yambwira ati ngo nububeshi abantu ngo baramubeshera abantu bakaguma babimbwira kenshi ndamubaje akambwira ko ari ububeshi ubu rero narambiwe nawe ukeneye ko twumvikana ntusubire kumbwira ko twoyaga duhuza ariko cyashaka ko muyaga mugahuza nene sishaka ariko umuntu ari ikosora inzu yiwanje ngana ndayugaye nta kwikosora kujya narambiwe amacarara hino arimenya wari kumuteguza basambye ati nimba nabimubajije kuva kera yarase kumbwira ukuri yaguma mbwira ngo arankunda sishaka siganuga inzu yiwe wari kumuha basi n'imisi oya sinkeneye inzu wanje siganda yugaye musoye guca ku murango arimenye yaje arahamenya yaje na general rusha ujyano ba sisa gato nkeneye siganuga inzu bakuzi ba TV ntabwo uyo musohora guca ku murango imatera byose oya sinkeneye bari kutumubwira ati siganuga inzu yiwanje byose namuhere umuhungu nahere ikirato nije namumenya ikamambiri je namugurira ibutura nije namugurira muga kuburyo angira ibintu nkibi je naramye ariko bisiga ko wamukunda bari kumabara gato umugabo wanje wenyene yararaye ubusa abana wanje barara ubusa ndaje hanze ndacunaguza ndasubira amaherezo ndamuhereza mugundabire ninjenga sanzarira nyina kandi gakobwa amakuru ambwira ko yagiye kwandikwa n'uwundi mukobwa muri eta civile uwo no mugira gute nasokera mvire mu nzu nkeneye kugara inzu yiwanje byo mbise byo mukobwa ari mubagije ndamaje ambwira ko ari ububeshi nisa ntiyavuze ko ari ububeshi ngaha yavuze ko ari ububeshi iki namenya sanze bariranye n'uwundi mukobwa ngaha none wumva ibindi uri kurambwira ari biki ukeneye ko tuyaga duhuza ntusokumbwira ko je twokumerekana n'ujya sishaka narambiwe icyo ushaka gusa ngo gusohoka nkeneye kasohokera mu nzu akavayo nkasiganuga inzu nkagenda bisiga ko inzu za gusiguyuga siganda yugaye nta kigongo singurufungurutwa siganda yugaye sinkeneye ko tuyaka yes bakuzi ba TV ndibaza bavyumvise ntako nagize ngo ndabahuze ariko yabyanse ico yashaka gusa nuko amusohokera mu nkujya umugabo wanje namwiteranijeko ntawo nzobona imbwa ngo nkejya ntawo nzobona bega uno mwanya mwanya gute n'umugabo muzosubirana cyane meze umugabo nyene abantu baramubwiye ko ufise umuhungu nahaye amahera ubu yarabikene tuguma mu mishwana aha narinze umwanya n'umwanya ko nzoza tubane ko tugira mariage tukabana mugara banje kumuraba inje muje ngo twumvikane mutwumvikanishe musanzareze ubundi mukobwa sanzarezanye n'ubundi mukobwa nk'utwo yaga duhuza gute n'imitayira musizeko sinkeneye narambiwe je bakuzi ba TV ndibaza wavyumvise mu vyukuri nawe ari we wovyifatamo gute umuntu wamwubakiye inzu wamuguriye pasoro amwubakira uje kumuraba ugasanga ari kumwe n'undi mukobwa abana b'uwanje n'ijana rimwe batigeze baronka sinkeneye narusha zobukubakana n'undi mugabo wanje namaze kumenya bakuzi ba TV je numva kwera atacono bakora urumva yuko yamaze kumusohora kumuranga abantu babona urumva yuko ntaco twokora sishaka nta ariko kuzana ntabwo ari bibi amwumvikana ujya nkeneye narusha ariko nta muratikosa ushobora kwikosora hajya wo kwikosora ku muntu ubona ko azonavayo ariko nimba yandikwa n'umukobwa ndavyumve inje ngaha nsangareze umukobwa ngaha uwo amaherezo ujya yubahe umugambi ujya oya sinkeneye ariko nawe koza amakosa namenye yaje ariko nawe koza amakosa kumusora ku murango namenye yaje kujyana kudashima ntacyo ntamukoreye nigiki ntamukoreje narusha shaka katarandusha mu mutwe bakozi ba TV je nkora iki yase ko bahuza ntabwo ashaka ko bayaga ntabwo ashaka iyago ciwe cyo ashaka gusa no kumusohora mu nzu ariko icyo no kubwira gusukoza amakosa oya narushe namenye yaje kintu cyose nagisohoye ni matera yamuguriye ndayimuhebeye nta matera yarongoreye kwa bandi bakobwa je notwara namuhaye byose siganuga inzu yaje igaragara sishaka sasa cameraman reka sasa bro vipi umukobwa aba mu rupango nini uyu gute sawa meze neza ego amakuru ni meza nitwa Shadi usanzwe baheno mbanga nyene ahajya ujya muhungu uramuzi none umuzi gute urya nyene ge ni maragura arakunda kuzana n'abakobwa ngaha je sinzi waza abakobwa ngaha y'amazara bakozi ba TV nasikia niyo ngeso yiwe akunda kuzana abakobwa banga yo nko ku munsi arengazanye nka batanu urya nyene bashira no ngaha mupango barahevye akunda kuzana abakobwa benshi ego benshi cyane sinzi nuko bakundanye mbere ntiwari umuzi ujya ntari bwamubona oya gusana hano gusabanda abakobwa none abazanye yavuga gute urya nyene yabazana agashikira ngaha nta muntu yamenye ivyabo bisigura ko ari maranye ni maranye urya barahevye ngaha mu rupango ure muramuzi yuko akunda abakobwa urya bakunda abakobwa no ngaha bange n'undi usanga ari kumwe n'undi ngaho kwibarabara bakuzi ba TV wavyumvise yuko
bakozi ba Loitive umujama singe sombi urumva yuko nabo babana mu rupango baramuzi yuko akunda kuzana abakobwa benshi urumva yuko akunda kuzana abakobwa abo nabo babana mu rupango bakozi ba Loitive munyumvirize neza abo nabo babana mu rupango umva yuko nabo babana baramuzi yuko akunda kuzana abakobwa benshi kandi wabonye yuko twamusanganye n'uwundi mukobwa kandi urumva yuko hariho n'uwundi bakoze etat civil amweza ngo azomutwara ubona yuko tuje dusanga ari kumwe n'uwundi mukobwa urumva yuko mama yangu cameraman je ndumi wahubwo reka sindagushimire tu je no mamuze nisho kuvuga bakuzi ba tugendere ugare bakuzi ba Loitive urumva yuko ntabwo ashaka yuko bahuza urumva yakashaka kwa mugarira inzu kandi vraiment je na je ndamushigikiye cameraman je ndamushigikiye vraiment urumva yuko asanzwe afise ingeso urumva yuko no haba baramuzi yuko ure jama ko wapi yanacumutsa ahubwo nagende iyo mbwa nige yirutse ariko nta mugaba bimbwa oya nimbwa kubinagira nimbwa nta mugaba bimbwa kandi aranugaye nanje kandi nyene urugaye none acarara arimenya imbwa nkiyo naruhiye mu nzu yiwawe adacakora abakobwa asubira atondetse sishaka singene ntusuye kumbwira ko je twosubiza hamwe n'uyo sishaka ariko bari kumuha umunsi mwasukazo ukazomwirukane namenye yaje sinkeneye namurambi sa cameraman je bakunzi ba Loitive ebana cameraman je nanumiwe urumva yuko ibintu ntago washobora guhuzana gatoya reka ndagushimire cyane kuri kino kiganiro ariko nibage gukora subscribe kuri Loitive kugira ngo uzurabona update news karugara vya vrai abwo urufunguzo yarunyegeje cyangwa urufunguzo yarunyegeje ariko byase yuko bahuza urumva yuko ntako nagize ariko umukobwa yase yuko bahuza urumva yuko nawe umuntu akuri miliyoni 10 ugasanga ariko arakubesha ntabwo azogutwara akakubeshe ko azogutwara ugasanga ari kumwe n'umuko ora yaje kumuraba asanga ari kumwe n'umukobwa kandi harundi bakoze etat civil urumva yuko umusore nahaba baramuzi ko akunda abakobwa urumva yuko umukobwa we ntabwo yashaka ko bayaga ngo bahuze nanje ntako nagerageje kugira ngo ndabahuze ariko umukobwa yavyanse kuko yarafise ijambo ryinshi ona ko n'inzu asiza yugaye amusohoye ku murango abantu bose babona imatera byose amabido n'ibirato byose aramuhaye ariko ikintu kinatangaje numvise ngo ni n'umuririmbyi like je nta nuwo narinze numvise ngo n'umuririmbyi ngo yitwa New Light urumva yuko abaririmbyi umvise ngesombi mushobora guhenda abana b'abakobwa kugira ngo mubajye amafaranga mubabesha ngo muzobatwara mwitwaje ubustar kandi ari kubabesha ariko rero novuga yuko uno imisi y'igisuma ni 40 uno munsi biranga yafashe ona yuko amusohoye mu nzu yari yarose amahigwe s'il vous plaît buryo urose umuntu akubakira inzu akakugira parasera mu vy'ukuri uwo muntu abagukunda ariko urumva yuko yibujije amahigwe abakobwa abahungu bameze guco irife ko mwikosora ku ruhande rwanje umuhungu afise amakosa abahungu bameze uko irife ko mwikosora imutangwa muri Loitive ibizoza tukaba tubikesha umutama w'amateka bita Loi wubahwe ico utarabona uterekwa n'ukuramba ngwino unyaragase duhuriye muri Loitive ibiganiro byiza muzobisanga